conciencia social. Se ha dicho con acierto y conocimiento de causa de la poesía del sonorense Abigail Bojorquez, que fue injustamente excluida de las obras canónicas de la poesía mexicana de la segunda mitad del siglo XX. Huelga decir que no solo hay literatura periférica porque esté escrita en lenguas poco habladas o porque se publique en lugares muy alejados de los centros de producción editorial del primer mundo. También hay literatura periférica porque se gestó lejos de los grupos de poder que deciden de la difusión de ciertas obras, ciertos autores y ciertos temas en un momento histórico dado. Tal vez el caso de Abigail Bojorquez sea emblemático al respecto. A pesar de ser un poeta que no figuraba en las antologías de su tiempo, no murió del todo al fallecer en 1995, sino que sobrevivió en la memoria gracias a su obra que, siendo poco publicada y poco difundida en vida, circuló sin embargo de mano en mano y de boca en boca. Así sobrevivió Bojorquez a los embates del olvido. La publicación bilingüe francés-español, hace varios años ya, de un poemario que reúne una selección muy representativa de su obra, a cargo de Mantis Editores, fue sin lugar a dudas prueba vibrante de ello. Si bien los muertos no son muy volubles, siendo de hecho lacónicos en exceso, gente de pocas palabras, diría yo, no podemos preguntarle a Bojorquez su opinión al respecto. Sin embargo, yo sospecho que él hubiera visto en el semidestierro literario suyo, más que un castigo, un destino libremente elegido para mantener su libertad de crear. No es hipérbole decir que la búsqueda de libertad subyace en toda la obra bojorquiana, como él mismo lo confiesa en ese fragmento, y cito: acostumbro a que mis zapatos a que pisen y a mis ojos a que indaguen todos los territorios, porque no me enseñaron qué era el beso, ni la palabra, ni los automóviles, ni el sí ni el no, y no haber sido y no ser. Al traducir el libro de Abigail Bojorquez aludido, Poesía en prenda, me preguntaba yo qué recepción tendría en un lector quebequense acostumbrado a los nubarrones nórdicos y a la nieve, al rigor del clima boreal. Y esta interrogante nos lleva a reflexionar sobre qué hay de histórico, geográfico, biográfico y qué hay que sea atemporal y eterno en toda obra de arte. Si la poesía es un experimento universal, ¿qué puede entender alguien que no conoce la sequía resquebradora del desierto mexicano, leyendo poemas que son verdaderas elegías a la biznaga, al palofierro, al sol implacable de Sonora? ¿Cómo colocar semánticamente esas celebraciones en versos de una geografía diametralmente opuesta a la que conoce el lector que lo leerá en traducción? Para contestar a esa pregunta de lo transcultural, quisiera contar una anécdota. Dicen que cuando la gente del Sahara veía árboles por primera vez, situación que se daba, por ejemplo, cuando los beduinos se enrolaban en el ejército argelino para combatir al colonizador francés durante su guerra de independencia en los años 60, se ponían a llorar. No sabemos si derramaban lágrimas de alegría o de espanto, de turbación o de nostalgia, pero se cuenta que la vista de enramadas verdes conmocionaba a los hombres del desierto. Tal vez los habitantes del norte, en quien yo pensaba al traducir esos poemas para un lectorado canadiense,
tengan la misma experiencia al leer ese tributo del poeta sonorense al paisaje mezquino y deslumbrante de la eterna sequía norteña que Bojorquez describe en estas palabras, y cito: «Oh desierto, jaula del sol, oh mío al aire reo y loco de la ausencia, miro pasar tus trenes como la arena entre los dedos, miro pasar mi pubertad desalentada hacia donde me condujeron, miro cómo a mitad de marzo, desde el centro del mundo, te cubres de azucenas, y nadie sabe nunca cómo, de dónde, desde dónde, los bulbos arremeten sus estigmas liláceos y te engendran, te cumplen desde abajo, decretándote la primavera de un instante. Miro la flora inverosímil de la biznaga y la pitaya, que son el galardón de la hora nona, el premio de su martirio deslumbrado. Se trata de un mundo tan ajeno al del lector francófono para quien fue traducido este libro, que la experiencia de traducción fue una de traslado geográfico. Y al decir eso, me acuerdo que la palabra metáfora, que en griego moderno significa simplemente mudanza, en el sentido pedestre de flete o cambio de casa. Y por ello me acordé de las teorías del subdesarrollo impulsadas por el mundo capitalista e industrial de otrora, donde los doctos establecían una relación casi causal entre clima y temperamento, y por antonomasia entre desarrollo o progreso. La gente del sur no progresaba porque vivía en climas demasiado fáciles para estimular su ambición. Tal vez la obra bojorquiana les da algo de razón a los teóricos clasistas y racistas del siglo XVIII. No que su obra muestre deficiencias estilísticas, sino todo lo contrario, pero sí la poética de Abigail se vale de palabras que retumban, se lamentan, se interpelan. Es tan extrema, contrastada y contundente como los paisajes sonorenses que lo vieron nacer. Donde no hay agua, la vida es una áspera lucha, y las criaturas que habitan terruños quemados por el sol deben tener espinas o ponzoña para sobrevivir. Lo menos que se puede decir de la poesía de Bojorquez es que sí tiene espinas. El poeta abordó temas de los que en su época no se hablaba abiertamente. La homosexualidad, por ejemplo, está ahí, en medio de la obra bojorquiana, pujante, perturbadora, incapaz o renuente a hacer concesiones. Si bien la vertiente de crítica social presente en Bojorquez no rompió cánones, el lector encontrará en su obra todos los ejes temáticos que atravesaron su tiempo. La protesta social, con sus retoños concomitantes, deseo de justicia, deseo de inclusión, desigualdad y la rabia que nace de ello. También figura la magia del desierto. Si Pellicer cantó el trópico, Bojorquez cantó el desierto. Tampoco podemos pasar por alto la fuerza del erotismo, el irrompible lazo con la madre, las lagunas de la infancia y el penoso despertar a la hombría. Un paseo por los dédalos de la remembranza, un dulce vía crucis salpicado de ironía y desengaño. Si para los griegos de antaño la memoria era una musa, ella lo fue también para Abigail Bojorquez, que recuerda con increíble nitidez su adolescencia, los momentos pasados en la cama del amante, el perro de su juventud. Y como verdadero labrador de la palabra que era,
el poeta no escatimó recursos literarios para acercar al lector a su mundo íntimo, familiar, desgarrado por el SIDA y deslumbrado por la belleza. Neologismos, modismos casi intraducibles, regionalismos, juegos de palabra, arcaísmos y, añadiría yo, palimpsestos casi, son muchos versos que alumbran las páginas de su obra. Abigail el lingüista, el humorista, el cínico, el denunciador, el libertador, el amoroso, el nostálgico, el aguerrido, el hijo pródigo, el geógrafo, botánico y amante del desierto. Todos los Abigailes se dan la mano en sus hazañas verbales. Si tuviera yo que encontrar una analogía entre una cosa y la poesía bojorquiana, como en esos juegos de asociación automática donde uno tiene que decir lo primero que se le viene a la mente, yo afirmaría, sin temor a equivocarme, que la poesía de Abigail Bojorquez asemeja una pitaya, fruta del trópico árido, verde por fuera, pero muy roja por dentro, delicadamente dulce, pero jamás empalagosa, jugosa y con semillas fáciles de tragar, inseparables de la carne. Un manjar poético, tan estético como la pitaya, nos ofrecen los poemarios de Abigail, que cada día cobran más vuelo en el acervo poético de México. No se diga más, y voy a leer ahorita 2 poemas de su autoría. Confirmación. Es ahora el recuerdo. La vida está sonando 2, 3 pasos amados en la memoria. Oh destino, ¿fue acaso que despertó una lámpara? Y estoy empadecido, llamareando, respira, grita, muerde poesía. Y ahora mismo, ahora, el corazón a todo corazón enceguecido, encandilando la luz, la misma luz, es ya la fiebre. Caigo de la paloma en ciego vuelo y camino, poesía, y veo. Vuelvo a mirar el esplendor purísimo, crispadura de azufres y de lava, mi desierto natal, el sitio claro, el horizonte de arrasadas costas, el puerto de basálticos adioses, de luz y lucidez pétrea y desnuda, la convulsión de sílices y espumas, el fulgor azafrán de la sequía, el hálito de médanos y llama, el zarpazo del sol que arde y azula, la térmica inminencia de la sierra, viva de claridad su cima escueta, los íntimos oficios escorpiones, los baluartes corales del saguaro, las flores del oxígeno y sus iras, y la desalada transparencia, la plenilumbre, yo recién llegado y alucinante, el infinito a solas. Romancillo del céfiro que más que yo besaba la tanta luz del cuerpo de mi amado. Que todo es aire sin sontli en el albor de mi amado. El manso rucio ensillado paladea la mañana. Cesado el trote, florece del ardiente sol la esfera, y amor alivia en las ondas los tormentos apagados, sus miembros apaciguados, después de apurar la llama. Lo que hay de la cincha al suelo, el caballo no ha pacido por ver del chaval fulgente aquellas lumbres mojadas. Yo me soy maravillado, gran placer en mí he turgido,
y ábrome de par en par muy de presto acomodado para corear al fulgor de su cuerpo reavivado el balar de la intemperie, el tortolear de la siesta. Amor se tiende en la espuma y ahí en presencia del bruto los dos al fuego volvemos, los entrandos encendidos en el calor de mi espalda que asaz en mojar llamea la grave carga del agua. Arriba, al potro montada, va la luz en tres, quebrada sobre la flama del día.